Jedna, druhá, tretia, štvrtá, ťahaj. Ťahaj. Dávaj, Marcel, dobre, poď. Záber ešte. Poď, dobre. Dávaj, vyšvihni sa. Super. Makaj. Poď, Marcel, poď. Dáme, Marcel. Urob riadny základ. Poď, Marcel, poď. Poď. Dobre ti to ide, poď. Dobre, bojuj. Stiahni si ju trošku. Poď, Dobre to Marcel, ide, poď, to ti vojde, poď. Poď. Poď, záber. Dobre to vojde, poď. Dobre, poď, Marcel, poď bombiť. Poď, Makaj. Makaj, šlap. Poď. Poď, Marcel, poď. Dalovská, pevný základ. A nehraj sa s ňou, poď. Dobre ti to ide, poď. Pritlač si ju ešte. Pritlač. Poď, Marcel, poď. Poď, dobre. A dávaj bombuj teraz, hop. Pozor. No poď. Dobre, poď. Dobre ti to ide. A dýchaj poriadne, dýchaj. Poď. Poď, ideš. Poď. Ešte, už si na konci, domotaj ju. Dobre, daj právo, ti vojde. Dobre, natlač a bež. Co sa ti bolo ráno, prečo není? Ale ešte tam nebol, keď som ja išiel. Majo, Teraz už je tam. dýchuješ ti za rovna radšej. Nemá premisa. Dobre to je. Poď, tempo. Poď, Marcel, poď, záber. Poď. Beri ju. Poď, Marcel, poď. Do ruky. Aj bez hodina. Super, rozmotaj. Jedna dovnútra, hop. Dýchaj, Marcel. A už za cesty udávaj dovnútra. Za cesty. Pekne, Marcel, poď. Poď sa do toho tunela. Normálne sa do neho hoď. Dávaj. A máš dve ruky, tak ich použij. Hop. To je ono. A znovu. A ešte raz. Hop. Ešte raz. No vidíš, aký to je. Hop. A ešte raz. Dávaj. Dávaj, dobre. No vidíš, postav sa. A daj ju mal dotička. Krásne, poď. Dávaj. Hop. Dobre, poď a rozbij to teraz. Dávaj, Marcel, rozbij to. No vidíš, aký to ide. Poď. Lázem. Dávaj ešte. No vidíš, poď. Ešte lázem. Dávaj. Ešte vydrž ešte. Dávaj. To je ono, super. Poď, bežím. Poď, Marcel, dobrý čas. Dobre, prsty si obchaj. Vystri chrbát a poď. Dávaj. Strepu, jak mŕtvy ťah. A vydýchuj, hop. Nádych, poď. Dva, hop, hneď poď, hop. Tri, no jak Tri, dávaj, Marcel, dobrá. Štyri, hop. Už len 4-krát, hop. Dávaj. Poď, vydých. To je čo, ešte raz, hop. No vidíš, hop, Marcel, Ešte jedna. Ešte jedna, hop. Poď, dávaj. A dávaj, behaj teraz. Tempo. Nevzdávaj to. Pome. Daj, Marcel, švihaj. Pome. Dobrý čas, poď. Ešte bojuj. Vydrž to. Dávaj, gol. Máš super čas, poď. Máš na to, dávaj. Dávaj. Poďme, dávaj. Pomáhaj si rukami, poď. Poťahni sa ešte, poď. Dávaj. Záber. Dávaj, poďme. Už iba jednu, hop. Dávaj, poď, Marcel. Dávaj, poď. Vládneš, dávaj. Dávaj, Adrián, dávaj. Poď, Marcel, vládneš, poď. No vidíš, a jedna, a dva. Super, Marcel, dávaj. No poď ešte. Dávaj, krásne ti to ide, poď. Ešte lázem. Už len málo, poď. Meter, poď ešte. Makni, hop, na druhú stranu, semka. Poď jedna a druhá. Odpícuj si. Jednu, druhú, do ruky a bežím dole.
Chodź, beż im, Maco! Dobry masz czas, chodź! Na medal! Chodź, Maco, super, chodź! Dawaj, już posłana dyscyplina, teraz machnij! Sekundy ci Besia! Chodź, dawaj, na te nogi, hop! Dawaj! Peknie, jeszcze ładny, chodź! Jeszcze jeden. Dawaj! A Besin do cela, bombi! Bombi do cela! Bombi! Dawaj, klikać w cel i rozbić! Dawaj, teraz, wybombi to. Beż! Chodź, buchnij, chodź. Dobre.